Antigon. Yazan Sofokles. Çeviren Güngör Dilmen. Seslendirenler: Antigon, Nil Eylül Çiğdem. İsmene: Aleyna Çarpar. Kreon: Metehan Şentürk. Yuridike: Denizay Akıncı. Haymon: Tuğsal Acar. Teiresias: Yaren Köse. Haberci: Kerem Yeni. Nöbetçi: Herman Yunus Kunutsen. Koro: Tuğba Şentürk. Ayşenur Karaosmanoğlu: Ümmühan Özden. Korobaşı: Bedia Bayrakçı. Anlatıcı: Nurgül Parçın. Düzenleyen: Biz Dergisi. Oyunumuz başlıyor. İyi seyirler dileriz. Kreon girer. Ağlayıp sızlamanın yararı olsaydı ölüm karşısında, bunun sonu gelmezdi. Götürün çabuk şunu ve dediğim gibi gömütünü diri diri kapattıktan sonra bırakın kendi haline. İster o saat can versin, ister kalksın o zindanda karanlıkla evlensin. Ama bu dünyada yaşamak yasak ona. Günahı da bizim boynumuza değildir. Gümütüm, gelin odam, zindanım, en yakınlarıma kavuşmaya gidiyorum. Hepsini yer altına çekmiş Persephone ailesinin sonuncusu, en talihsizi. Ben de gençliğime doymadan gidiyorum. Tek avuntum, bu gelişim belki kıvandırır babamı. Anama hoş gelir, kardeşlerimi sevindirir. Çünkü öldünüz, sizleri ben yıkadım yudum, sardım kefene. Gümüşlerinizin üstüne ben döktüm akıcı adakları ellerimle. En sonunda senin cenazeni kaldırdığım için Polinikes, böyle bir ödüle layık göründüm. Ama namuslu kişiler benim davranışımlar. Bunu bana yaptıran tören neydi? Kocası ölen kadın yeniden evlenebilir. İlk çocuğu ölmüşse başka çocuklar edinebilir. Ama anam babam çoktan gömülmüşse, bana ikinci bir kardeşi kim verebilir? Kardeş azizdir. İşte ben bu yasayı gözettiğim için sevgili kardeşim, Kreon beni suçlu saydı. İşte götürüyorlar. Evlenmedim, ana olmadım, dostum yok. Gidiyorum diri diri karanlık gömütüme. Hangi kutsal yasayı çiğnemişim ben? Hangi tanrıya yalvarayım şimdi? Doğru bildiğimden şaşmadığım için dinsize çıkardılar adımı. Tanrıların buyruğuysa bu başıma gelenler, anlarım suçluluğumu can verince. Ama suçlu beni yargılayanlarsa, dilerim benim başıma gelen felaketlerden daha büyük gelmesin onların başına. Ruhu kasırga gibi kızın hala. İyi ya, korucular ayaklarını çabuk tutsunlar. Yoksa pişman olurlar. Eyvah! Bu söz ölümün yakın olduğuna işaret. Umut vermek istemiyorum sana. Sanmam ki bu alın yazısı bozulabilsin. Ey tebaayı ülkesi, atalarımın yurdu. Ey tanrılarım olan tanrılar, götürüyorlar beni işte. Gidiyorum. Bakın son tebaayı ecesine. Görün neler çekiyorum ve kimlerin elinde. Yüreğimin çağrısına uyduğum için. Antigon nöbetçiler arasından çıkar. Koro Ezgi ile salınır. Danaya'da böyle ünlü söylencede, kapanmış gömüt gibi karanlık tunç kuleye yasakmış gün ışığı. Zeus ne yapmış yapmış, altın yağmuru olup rahmine soylu kızın tohumunu akıtmış. Gizemli bir güç kadar, ne zenginlik kar eder, ne hisarlar kuleler, fırtınada ok gibi uçan yağız tekneler. Gelip çatınca saat. Hedonların kralı, Diryas'ın oğlunu ansı gururu kapılıp Tanrı'ya dil uzattı. Bastırmaya kalkıştı çılgın midnatların ateş alaylarını. Dionysos da onu yalçın kayalıklarda mağaraya kapadı, prangalara vurdu.
Orada katı gururu mumlar gibi eridi. Tanrı korkusu birden yüreğinde yer etti. Bir denizi öbür denize bağlayan Bosforos boğazından az ötede, kara kayaların bulunduğu sularda Salmudestus vardır Trakya kıyılarında ve orada tapınağı Ares'in. Ta oradan gördü işte Tanrı, Fineus'un, vahşi karısının elleri kanlı, bir mekikle gözlerini oyduğunu, iki üvey oğlunun. Karanlığa boğulan o göz çukurları, öç alacakları anı kolladılar. Bir ömür boyu kan ağladılar mutsuz bir evlilikten doğan çocuklar. Oysa ünlü Erekteus'un soyundan gelirdi anaları. Boreas'ın kızı o. Fırtınalar çocuğu özenle yetiştirilmişti. Cins bir kısrak gibi. Kuzey mağaralarında. Poyraz'ın ölüm olup dolaştığı uçurumlarda. Ama ölümsüz Moiralar ona da el attılar. Çürüdü zindanlarda. Senin de alın yazın böyleymiş yavrucuğum. Çocuğun elini tutmuş, Teiresias gelir. Tebaili efendiler, şu çocuğa ayak uydurup geldim buraya. Bir çift göz ikimize yetti. Körler rehbersiz dolaşabilir mi? Koca Teiresias, yeni bir haberin mi var yoksa? Söylüyorum, biliciyi dinle. Hiç dinlemezlik ettin mi senin öğütlerini? Devlet gemisini doğru yönde yürüttüm böylece. Yararını gördüm bilgeliğinin. Bunu hep söylerim. Şimdi yeniden sallantıda talihim. Diyeceğin ne? Korkutuyorsun beni. Öğreneceksin. Bilicilik sanatıma güven. Kuşları gözetleyip fal baktım, her zamanki yerimde oturuyordum. Kuşların türlüsü kalkıp iniyordu çevremde. Bu kez ama anlaşılmaz, seçilmez, kulak tırmalayıcı seslerle ötüyordu kuşlar. Barbarca konuşur gibi. Anladım ki gagaları pençeleriyle parçalıyorlar birbirlerini. Kanat şakırtılarından belli. Kaygılandım. Tutuşturdum hemen ocağı. Ateş kurbanı sunmayı denedim ama kurban eti alev almıyordu bir türlü. Murdar bir su sızıyor, kızgın küllere dökülüp cısırtıyor. Tütüyordu. Hayvanın safra kesesi patlamış fışkırıyor. Butların eti, yağı eriyip ayrılıyordu kemikten. Çocuk olup biteni bana anlattı ya. Bu işin içinden çıkılmaz belirtilerin ancak kötüye yorumlanabileceğini anladım. Çocuk benim yol göstericim, ben de başkalarının. Kendi senin yüzünden bir illete tutulmuş. Çünkü sunaklarımız Oidipus'un talihsiz oğlunun cesedinden, kurudun kuşun koparıp getirdiği leş lokmalarıyla cenabet oldu. Tanrılar adaklarımızı, dualarımızı kabul etmiyor artık. Ne de yağlı butlardan fışkıran alevleri. Kuşlar iyiye yorulacak sesler çıkarmıyor. Çünkü ölünün kanı, yağı var kursaklarında. Şimdi bunları iyice düşün evladım. Yanılmak, insanlara vergi, yanılıp da başına işler açan kişi, onarırsa bunu inatçılık etmeden ona hiç de akılsız denemez. Asıl dik kafalılık, aptallığa işaret. Ölüyü say, düşeni yeniden bıçaklama. Ölüyü yeniden öldürmenin ne anlamı var? İşte senin iyiliğin için öğüt veriyorum. Doğru şeyler salık veren bir dostu dinlemekte hayır var. İhtiyar, hepiniz beni hedef almış ok yağdırıyorsunuz. Şimdi de falcılığı sardım başıma. Satın alıp kullanmak istersin beni kişisel çıkarın için. Git başka yerde sürdür ticaretini. Ne Lidya gümüşü, ne Hint altını satın alamaz o cesedi gömmek için. Yok, Zeus'un kartalları onu lokma lokma efendilerinin tahtına taşısalar bile korkmam. Boyun eğmem. Ölüm saçan bir ilenç bile olsa onu gömmenize izin vermeyeceğim. İyi biliyorum ki insanların davranışları lekeleyemez tanrıları. İnsanların en kurnazı bile ey Teiresias belasını bulur utanç içinde. Çıkarı uğruna utanç verici bir gerçeği güzel sözlerle süsleyip püslüyorsa. Yazık, çok yazık. Bir bilen var mı aranızda? Neyi bilen var mı? Ne saçmalıyorsun? İyi bir öğütün dünyaya bedel olduğunu. Bilirim fesadın da en kötü şey olduğunu. Sen bu illetin pençesindesin işte. İhtiyara ağır bir söz söylemek istemiyorum. Uyarmalarımın yalan olduğunu söyledin ya. Bilici takımı para gözdür. Kimi krallar da zulme eğilimli.
Karşındakinin kral olduğunu unutuyor musun? Benim felaketten kurtardığım ülkenin kralı. Kurnaz bir bilici ama kötü bir insansın. Kışkırtıyorsun beni. Söyletmek için yüreğimdeki gizi. Söyle söyle ama çıkarlar konuşmasın. Bunun için mi geldim sanıyorsun? Verdiğim kararı geri aldıramazsın. Öyleyse işit. Güneşin kendi kendisiyle yarışan ateş arabası, gökte birkaç çevrimini tamamlamadan senin kendi kanından biri ölecek. Günahını yüklendiğin ölülerin karşılığı. Ölüye karşı ölü, biri ışık çocuğu. Karanlık yer altına gönderdim onu. Öbürü yer altı tanrılarının malıyken gömdürmedim. Töresiz, törensiz yatıyor şimdi. Değil senin, gökteki tanrılarının bile hakları yoktur yer altı tanrıların işlerine karışmaya. Şimdiden Hades'in üç melekleri, izleyici kahredisi erimler pusu kurmuş bekler seni. Başkalarını uygun gördüğün felaketler senin başına gelecek. Çıkarım için mi konuşuyorum şimdi? Çok geçmeden kadın erkek feryatları senin evinden yükselecek. Ve komşu kentler de sana karşı nefretle ayaklanacak. Kentler ki sokaklarında cesetler yatar ve cenaze törenlerini köpekler yapar. Akbabalar, leş kargaları didikler, öteye, beriye taşır parçaları. Evlere, ocaklara murdar bir koku sinmiştir. İlenç içindedir hepsi. Kışkırttın beni, ben de senin yüreğine öfke oklarımı fırlattım. Ereğinden şaşmaz oklar, acısından kurtulamayacaksın. Evladım, sen beni eve götür. Bu adam öfkesini daha gençlerden alsın. Ve bugünkinden daha yumuşak bir dil, daha akıllı bir kafa taşımayı öğrensin. Teiresias çocukla çıkar. Korkunç öngörüler savurup gitti. Teybahi üstüne hiçbir sözünde yanıldığını görmedim onun. Ben de biliyorum. Allak bullak oldum. Boyun eğmek güç, karşı gelmek daha güç. Özümü tehlikeye atıyorum. Sağduyuya kulak ver Monoikesoğlu. Ne yapmam gerek söyleyin. Yapacağım. Kızı yer altındaki zindandan çıkart. Cenazeyi de kaldırt. Bunu mu salık veriyorsun? Boyun mu eğeyim yani? Hem de çabuk tut elini. Tanrılar gecikmezler çünkü cezalandırmak için suçluyu. Ah, hiç istemiyorum ama karşı gelemeyeceğim zorunluğa. Bu işi kendin yap. Başkalarını ısmarlama. Şimdi gidiyorum. Hey nöbetçiler, köleler, burada olanlar olmayanlar. Hepiniz ellerinize birer kazma kürek alın. Koşun karşı tepeye. Eski yargımdan caydım. Kızı da kendim hapsettim, kendim salacağım. İnandım yaşamı boyunca kişi yerleşik yasaları gözetmeli. Çıkarlar. Senin adın sayısız hey yüce Dinisos. Doğurmuş seni Katsom'un peri kızı Sevinç'le. Yıldırımlar savuran Zeus'la sevişmiş de. Adı dillere destan. İtalya'nın göz bebeği. İnler şarkılarınla. Eloisis vadileri. Özlemini çekiyor senle vecide gelen bakalar yurdu tebaayı. Ovasından usulca İsmenos çayı akar, ejderha dişlerinin ekildiği topraklar. Görmüşler seni. Alevli çıraların, sislerin savrulduğu dorukta korikalı genç kızlar. Kastalya'nın köpüklü serin kaynaklarında oynaşan o nümfalar. Nüstan'ın sarmaşıklı korularından gel. Gel, salkımlar yüklü ovalar angel. Tebahi yollarında türküler çağıran canlar seni bekler. Gel. Yıldırımlarla yanan ananın yurdu Tebai sana kucak açıyor, senden yardım umuyor. Tebai şimdi amansız bir salgın pençesinde. Uğurlu ayağınla gel, bizlere şifa ver. Çık gel neredeysen, Parnasos yücesinden ya da fırtınalı denizler ötesinden. Halay çeken yıldızlar. Zeus oğlu, çık görün, geceler boyu çıldıran korolarınla görün. Gönlün bol, elin açık İyakos, ışığa bürün. Ulak dışarıdan koşarak gelir. Sizler, ey Katmos'un hemşerileri, Amfion soyunun yakınları, Tebaidalar, insan yaşamı nedir ki? Belirsiz pek. Talih,
ters dönüp yere çalıyor güçlüyü. Ya da yürüyor kulum diyor bir garibe. Ne bir şeye fazla güven, ne bir şeye fazla yerin. Kreon da imrenilecek biriydi. Yurdu kurtardı düşmanlardan. Yönetimi tek başına ele geçirdi. Anlaşanlı bir hanedanın başı oldu. Ama şimdi hepsi gitti evden. Ona şimdi canlı cenaze derim ben. Yaşamın sevinçlerini tepen. Zenginlik, iktidar, ün, hepsi var. Ama mutlu değilsin. Çekiver kuyruğundan o işin. Kötü bir haber mi getiriyorsun? Ne oldu? Ölüm. Günahı yaşayanların boynuna. Ne ölümü? Ölen kim? Öldüren kim? Hayman öldü. Kendi. Yoksa babasını mı öldürdü? Kendi canına kıydı. Babası iteledi onu bu ölüme. Bilicinin sözleri doğru çıktı. Öyleyse öbür dediklerini de düşünmeli. Saray kapıları açılır, Yuridike nedimeleriyle gelir. İşte mutsuz kraliçe Yuridike. Oğlunun ölümünü işitti mi yoksa düşkele mi çıkıyor saraydan? Yurttaşlarım, Tanrıça Palas'ın tapınağına adaklar sunmaya gidiyordum. Kapıları açtırırken işittim son sözlerinizi. Felaket anlatılan, fenalık geçirdim. Nedimelerimin kollarına yığıldım. Şimdi olup biteni bana eksiksiz söyleyin. Yıkılmadan dinleyeceğim. Sevgili hanımım, oradaydım. Gözlerimle gördüm. Hepsini anlatacağım. Seni boş umutlarla oyalarsam sonlara yalancı çıkarım. Acı da olsa gerçeği söylemek en doğru iş gene de. Kocanın ardından gittim muhafız olarak. Yürüdük ovanın öbür ucuna. Polinaikis'in köpekler tarafından parçalanmış cesedi acınası bir halde yatıyordu orada. Yollar tanrıçasına dua ettik. Ve Pluto'ya. Ölünün ruhuna acısınlar diye. Arı suyla yuduk ölüyü. Taze dallar tutuşturup yaktık törenle arta kalanlarını. Meküllerin üstüne öz yurdunun toprağından bir yığın yaptık oracıkta. Bu iş bitince Antigone'un Hades'te evleneceği taş zindana yöneldik. Biz daha varmadan oraya biri koşup geldi Kreon'a. Kulak tırmalayıcı sesler işitmiş o lanetli yerden. Biz de seyirttik. Gerçekten acı sesler geliyordu. İnledi Kreon. Eyvah! Korktuğum başıma mı geliyor? Felaket yolumu bu yürüdüğüm. Oğlumun çığlıklarını işitiyorum. Çabuk koşun nöbetçiler. Taşları kanırıp bir delik açın. İçeri girip bakın. Haymon'un sesi mi gerçekten? Yoksa tanrılar benimle alay mı ediyor? Dehşete kapılan Efendimizin emirlerine göre hareket ettik. Gümbütün içinde boynunda ince bezden bir iple boğulmuş gördük kızı. Haymon talihsiz nişanlısına sarılmış hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Babasına ilençler yağdırarak. Kreon onu görünce acıyla seslendi. Bah zavallı çılgın, niye bunu yaptın? Yalvarırım Haymon, çık oradan. Haymon ise onu vahşi gözlerle süzerek tükürdü yüzünden cevap vermeden. Kılıcını çekti. Babası yana sıçrayıp kurtuldu bu hamleden. Haymon büsbütün çıldırdı. Kılıcı önüne tutup hızla abandı üstüne. Bağrına sapladı kıl yarısına kadar. Sonra halsiz koluyla yeniden sarıldı sevgilisine. Sık sık soluyordu. Şorlayan kan kızın solgun yanaklarını kızarttı. Sonra cansız Antigone'un kucağına düştü. Ölü üstüne ölü. Bu dünyada kesilmiş nasipleri, düğünleri Hades'in ülkesinde. Sağduyudan yoksunluğun insan için ne denli kötü olduğunu gösterse gerek bize bu olanların. Yuridike çıkar. Ne anlam çıkarmalı bundan? Kraliçe iyi ya da kötü gitti tek söz söylemeden. Ne demeli gerçekten? Ancak umarım evladının acısına dayanamayıp üzücü bir iş çıkmaz elinden. Yok. İçeride kadınlarla birlikte belki yas tutacak Haymon'un ölümüne. Bilmem. Bu taş gibi sessizlik daha ürkütücü. Çığlıklar feryatlarda. Gidiyorum ben de içeri görmeye. Kıyılan yüreğinde gizli karanlık bir niyet uç vermiş olmaya. Evet, dediğin gibi hayra alamet değil bu ağır sessizlik. Ulak saraya girer. Kreon, Haymon'un cenazesiyle girer. Bakın, kral geliyor. Taşıdığı yük apaçık bir dille söylüyor ki bir başkasının değil, kendin suç. Ah, körü körüne işledim bu günahı. Bağışlanması yok. Teselli kabul etmez beni yıkan oğlumun ahı.
eyledin ibretle tebaayla. Öldürenle ölen babayla oğul. İnatçı katı ruhum ne acı bir meyve verdi. Oğul, oğul canım oğul. Yaşta benden koparıldın. Öyle genç, öyle zamansız gittin. Günah benim, ah yalnız benim. Usum yolunu geç hayırt ettin. Acı, çok acı bir ders bu. Tanrı amansızca sillesini vurdu, mutluluğumu yıktı, göçürdü. İnsan bu yaşta ne acılar çekermiş. Efendimiz, buraya gelirken acı bir yürekle geldin. Bir ikinci acı da içeride bekliyor seni. Bunun üstüne ne acı olur ki? Kraliçe öldü. Şu ölünün zavallı anası öldü. Kederinden bir bıçak saplayıp bağrına. Ah! Bu felaketi de mi görecektim? Demin oğlum, şimdi de karım mı öldü? Nasıl da böylesine acımasız kaderin habercisi? Doğru olabilir mi bu çocuk? Ne söylüyorsun? Ah, beni ikinci kez vurdun. Ölüm ölüme taç mı giydiriyor? Karım, zavallı karıcığım. Orta kapılar açılır. Yürü dikenin, ölüsü görünür. Bak işte, gerçek serildi gözlerine. Felaket, ah felaket üstüne. Kaderin ne cilveleri daha bekliyor beni. Oğlumun ölüsünü yeni kucaklamışım, ikinci bir ölüm karşılıyor beni. Talihsiz ana, talihsiz çocuk. Evlat acısı üstüne eşimin yası. Elinde keskin bir bıçak sunağın önünde durdu. Ölülerinden oğlu Megarius'u andı ve Haymon için dua etti. Gözleri karardı. İki oğlunun da kanlısı diye ilençler yağdırıp sana yaşamına son verdi. Ah, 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 korkunç bu. Neden içinizden biri bir kılıç indirip bu acılarımı dindirmez? Suçlamasında haklı. İlenç altındayım şimdi, iki ölümün de sorumlusu. Haymon ve birinci oğlunun ölümüne yol açtığın için. Nasıl? Ne biçimde öldü? Oğlunun ölümünü benden işitti. Sonra bıçağı sapladı bağrına. Günah yalnız benim. Benden başkası değil onu öldüren. İnsanlar içinde kimse bu suçu alamaz üstüne beni kurtarmak için. Ben öldürdüm bu mutsuz kadını. Alın götürün beni buradan çabuk. Ayak altından kaldırın beni. Bir hiçim artık, yaşamın kalmadı bir değeri. Doğru söylüyorsun. Acılar içinden acı beğensek. Yedir derim böylesi bir acıyı. Sürüncemede bırakmadan kısa kesmek. Haydi götürün. Bundan böyle en güzel günüm, son günüm olacak. Ölüm, gel çabuk. Gün ışığını yeniden görmek istemiyorum. Bunlar sonraki işler. Şimdi üstümüze düşen görevleri yerine getirelim. Ben ölmek için dua ediyorum. Başka bir şey istemem. Bunun için dua edip durma. Alın yazımız olan acıları çekmekten kimse kurtulamaz. Götürün bu zavallıyı ne olur. Bu yolunu şaşırmış adamı götürün buradan. Yazık. Seni ben öldürdüm oğul. Seni ben öldürdüm karıcığım. Ne yana gideyim artık? Kimden güç bulayım? Neye el atsam ölüm? Taşıyamayacağım ağırlıkta bir kaderle eziliyorum. Mutluluğun bir kaynağı anlayış ve sağduyu, tanrısal güçlere saygı. Kendini bilmez kişi bencil istemiyle çanak tutar felakete. Ve böyle geçkin yaşta kafasını çarpa çarpa erişir bilgeliğe. Oyunumuz burada sona ermiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.